and/or any contributors to Mai TV. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. To all viewers, wherever you are tuning in live from this wonderful moment, we take this time from the studio at the Mai TV in Toorak in Suva to welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Vei kemuni na sema tiko mai, na vakarorogo tiko mai, ka ni marau, ka dokai, ka rekitaki, ni da mai liga tu ni Kalou dodo yani ena siga levu vinaka ni siga nikua, ena porokaramu vakatokai tiko na Miracles Do Happen, dau vakayacori tiko mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 11 ki na 12. E kena isevu tiko na noda vanua me dua na television station me vakayacora tu na veimasulaki vaka oqo. Ka tekivu tiko ga na tekivu ni yabaki oqo, 30 tiko ga na miniti. Ia na ka e biuta na Kalou ki vua na ilumuti ni Turaga, na qase levu ni soqosoqo lotu, na New Methodist Christian Fellowship, ena veivakadonui ni management ni Mai TV, sa mai toso kina me dua na aua, mai na 11 ki na 12. Da taura tiko na gauna vinaka oqo me da vakavinavinakataka kina na Kalou na nodra bula na marama na CEO ni Mai TV, ka sega ni guilecavi nona bula na turaga o Mister Stanley Simpson, na kena vakadonui me toso na ka me vakayacori na masumasu live vaka oqo. Sega ni guilecavi nodra bula na ivakalesilesi ni Mai TV. Ko ira, kei iratou na crew, eratou vakaleleca tiko yani na masu e vakayacori tiko oqo na studio, ki na nomu loma ni vale, ki na nomu vanua ni cakacaka, na veivalenibula na noda vanua, na apps ni nomu mobile, vanua cava ga o sema tiko mai kina. Sega ni guilecavi vei kemuni na sema tiko mai valagi ena volamata, keimami sa kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Da vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou, da vakarokorokotaka na Kalou ni rawa ni eratou vagalalataki iratou mai na italatala qase, eratou dabe tiko e matada, me ratou na mai liga ni Kalou dodo yani na kena masulaki na noda vanua ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na veika e biuta na Kalou ki vua na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, me rawa ni ratou vagalalataki iratou mai kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Da taura tiko na gauna vinaka oqo me da kidavaka kina na bula ni talatala qase Joeli Cagilaba, talatala qase Joseph Antonio, kei talatala qase Savenaca Tuivaga. Dou bula vinaka, dou mata vinaka mai. Ka keimami sa matalau tu na lewe ni vanua ni keimami na sarava na liga ni Kalou dodo yani ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me vaka na kena ivakarau, biuta tu na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, dau masulaki liu na matanitu, na lotu kei na vanua. Kena ibalebale vanua ni sema tu mai kina qori, rawa ni na duavata mai kei keitou ena siga levu vinaka ni siga nikua, na kena masulaki na noda vanua, ka sega tale ga ni guilecavi mo ni masulaka tiko mai na neitou bula ena kena lako tiko yani na veimasulaki ena veisiga. Baleta dau tukuna vakalevu na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, na veivakabulai ni Kalou e nona ga na Kalou. Sega ni nona dua na italatala, sega ni nona dua na qase levu, sega ni nona dua na soqosoqo lotu. E nona duadua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ni na sega tale ni taura vakabalavu na gauna, me da sa na lako sara ga yani ena masu, ena tolu na ulutaga dau masulaki tu vakalevu. Me da sa na kerea kina na bula ni talatala qase Savenaca Tuivaga me na liutaki keda yani ena masu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Cabora ki vei kemuni na veisoqosoqo lotu, veitiki ni yago i Karisito e Viti kei vuravura ena mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu, sa cabori vei kemuni Turaga na siga vinaka nikua, o ira kece na nomuni tamata, all your servant around the world. I pray, Father God, wherever they are this wonderful morning, I pray, hallelujah, thank you, Father, for their life. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veikacivi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veidigitaki, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veilumuti ki na nodra bula, nodra matavuvale ena mataka ni siga vinaka nikua, ena veiyasai vuravura eso, ena veiyasai Viti ena siga vinaka nikua. Turaga, era qarava tu na itavi ena yalodina, na kena tutaki na cakacaka ni lomamuni, ni nomuni matanitu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Tamaqu, so era vukaca na tawaca, so era soko e baravi, so era taubale, so era vodo ose, na duidui ni gaunisala era veilakoyaki kina. kina, na kena qaravi tu na itavi. Au sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua, na nodra bula kece sara nomuni tamata era veiliutaki ena veisoqosoqo lotu, na veitiki ni yago i Karisito. Ko ni vakaduria, ko ni vakavuna na Kalou ena mataka ni siga nikua. Sega tale ga ni guilecava ena vanua lomani ko Viti, na siga vinaka edaidai, qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, o ira kece na italatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na ivakatawa, na tuirara, na ivavakoso, tabana levu na lotu Wesele. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veivuke, ko ni na veituberi, ko ni na veitokoni tiko na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Qase levu ni All Nation Christian Fellowship, na italatala qase Epeli Ratabacaca, o ira na italatala qase, na italatala, na ivavakoso, na kena qaravi tu na itavi. Vinaka vakalevu Turaga ni na serauna tu na nodra bula, liutaki ira, tokoni ira na ligamuni matau sa dau dina ena kena qaravi tu na itavi. Talatala qase Suliasi Kurulo, na qase levu ni CMF ena siga edaidai, o ira kena italatala qase, na italatala, o ira na qase ni lotu nanau, na ivavakoso. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni na veivuke, vinaka vakalevu ni ko ni na veitokoni, vinaka vakalevu ni ko ni na tuberi ira, dolava na katuba, vakarautaka na sala ena kena qaravi tu na itavi ko ni sa biuta tiko vei ira na nomuni tamata ena siga vinaka nikua, na Assemblies of God ena siga vinaka edaidai. O, vinaka vakalevu sara na bula ni talatala qase Mosese Cakau ena siga vinaka nikua. O ira na italatala qase, na italatala, na qase ni lotu nanau, na ivavakoso, Assemblies of God i Viti kei vuravura. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veitokoni, vinaka vakalevu na veilumuti, vinaka vakalevu na dolava na katuba, vinaka vakalevu na vakarautaka na sala, vinaka vakalevu ni ko ni na veivuke tiko na Kalou ena kena qaravi tu na itavi ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga vinaka nikua, na veitiki ni yago i Karisito e sega beka niu cavuta na yacadra ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nodra bula o ira na qase levu, sega ni rawarawa na bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu na soli tiko na vuku, soli tiko na kila ka, na yalomatua, na vakatulewa e matau, vakatulewa e dodonu, e kilikili, e savasava, me ra liutaki kina vakavinaka na qele ni sipi ko ni kaciva na Kalou, me ra mai vakarurugi ena veisoqosoqo lotu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu sara nomuni veivakaukauwataki, vinaka vakalevu nomuni veilumuti ena ivakataotioti ni gauna. Vakauasivi Turaga ni uqeti keimami na Kalou levu na Yalo Tabu, na veitiki ni yago i Karisito, na ivakataotioti ni gauna oqo, me keimami qaravi kemuni vakayalo, me keimami qaravi kemuni vakaidina, me kakua ni vakayago, me kakua ni vakatamata na neimami qaravi Kalou, me vakayalo, vakaidina, baleta oqo na qaravi Kalou ni vinakata ena ivakataotioti ni gauna oqo. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na siga vinaka nikua, ni na solia na yalo ni veilomani, solia na yalo ni duavata, solia na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni veitauriliga, na kena tutaki na cakacaka lomamuni. Baleta o keimami veitiki ni yago i Karisito ena siga edaidai, e dodonu me keimami cakacaka vata, e dodonu me keimami veitauriliga, e dodonu me keimami duavata ena kena tutaki na nomuni matanitu ena vuravura vakayago keimami sa bula kina na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu, tu saqata na yalo ni veicati, tu saqata na yalo ni veisisivotaki, tu saqata na yalo ni veiqati, tu saqata na veiyalo ca, na yalo mai bulu, na yalo mai eli, yalo mai vua na tevoro e vakavurea tiko me veiqati na veisoqosoqo lotu. Turaga, vinaka vakalevu ni na tagutuva laivi, cavuraka laivi na veiyalo kece ga e sega ni vaka na lomamuni, me yaco duadua ga na lomamuni ena loma ni lotu i Jisu, mo ni vakarokorokotaki duadua ga kina na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na ilumu vakaikuritaki vei ira na nomuni tamata ko ni kaciva, ko ni vakaduria ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara nomuni veitokoni. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga ni na biuta kina gusudra nomuni lumuti na vosa ni Kalou. Aleluya. Buta katakata mai lomalagi me rawa ni kauta mai na bula, na taucoko, na sautu, na saulagilagi ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara na vukei keimami na noqu Kalou. Aleluya. Me sa rauta na qaravi Kalou tu ga vakayago, sa rauta na qaravi lotu. Turaga, sa kena gauna me keimami qaravi kemuni vakayalo, vakaidina na neimami qaravi Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu so na ka era tuvalaka o ira nomuni tamata ena veisoqosoqo lotu eso, na veiporokaramu eso e tuvalaki ena kena sagai me cakacakataki na lomamuni. Turaga, e sega ni rawarawa, ena levu na vakatatao, ena levu na vakalatilati, ena levu na ka e saga ko vuravura me tu saqata na ka ni Kalou. Keimami sa masu, Jiova na neimami Kalou. Vinaka vakalevu, keimami sa ciqoma na nomuni favor, keimami sa ciqoma na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na dolava na katuba, ko ni na vakarautaka na sala. Aleluya. Ena veisoqosoqo lotu vaKarisito, ena kena tutaki na cakacaka lomamuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veika dredre ko ni na vakararawataka, na veika bibi ko ni na vakamamadataka, na veika tuba tasogo ko ni na dolava na Kalou, baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena mataka ni siga nikua, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni Jiova. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo na neimami Kalou. Aleluya. Na gauna oqo e levu tu na veiqati, e levu na veicati, e levu na ka e yaco. Ni vukei keimami na siga vinaka edaidai me keimami kidava na cakacaka ni tevoro, me keimami kila ni keimami kacivi, me keimami tu vata, me keimami veitauriliga, me keimami cakava tiko na ka ko ni vinakata na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na kena kaburaki tiko na nomuni vosa. vosa. Vinaka vakalevu na nomuni favor ni na tara na mata ni yalo, veiliutaki vakavanua, na veiliutaki vakalotu, na veiliutaki na matanitu. Turaga, me ra dolava na katuba, me ra vakaiotaka, me vakadewataki na nomuni vosa. Baleta na cava? Baleta na nomuni vosa na kauta mai na bula, nomuni vosa na kauta mai na vinaka, nomuni vosa na kauta mai na sautu, nomuni vosa na kauta mai na saulagilagi. Na nomuni vosa ena bula kina o Viti kei na kena kawatamata ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu sara, haleluya. Sa tekivu me basika cake mai na veiyalo ni veisoqosoqo eso, na yalo ni vakalatilati, yalo kece ga mai vua na tevoro. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na cavuraka laivi, haleluya, na veiyalo ca kece oqo, ka me basika duadua ga na lomamuni, na kena tosoi tiko na cakacaka na lomamuni i Viti nikua, mo ni vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara na siga vinaka edaidai. Au sa masulaka na nodra bula, solia vei ira na kaukauwa. So beka na nomuni tamata era sotava na dredre ena siga vinaka nikua. So beka era yalolailai, so beka era malumalumu vakayago, so beka era tauvimate. Au sa masu, Jiova na noqu Kalou, ni ko ni na vakaukauwataki ira vakayago, vakayalo tale ga ena siga edaidai. Ni vakadeitaki ira me ra tu kaukauwa, tu qaqa ena kena qaravi tu na itavi ena siga nikua. Dina mada ni na levu na vosa, dina mada ni na levu na dusi, dina mada ni na levu na vakalelewa. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni na vakadeitaki ira me ra kakua ni rai ki muri, vakaraici kemuni vakamatua, baleta o kemuni na Kalou na tekivu, na sauma tale ga na neimami vakabauta ena siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo na noqu Kalou, ni na cakacaka yaco, cakacaka mana, veivakurabuitaki na ka ko ni na cakava na Kalou ena veisoqosoqo lotu vaKarisito ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Haleluya, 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 haleluya. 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 Masulaki tiko na matanitu vei keda. Jesus. Haleluya. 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 Turaga, vinaka vakalevu sara nomuni loloma. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua. Vinaka vakalevu na neimami gauna vinaka, Turaga, na program ni Miracles Do Happen. Keimami sa cabora, masulaka, Turaga. Haleluya. Neimami matanitu kei na qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu, Turaga, na neimami vanua o Viti, keimami sa cabora, keimami sa tataunaka na Kalou. Kerea na veivuke, keimami kerea na veivuke, na veivakarautaki, na veiceguvi na Kalou. Na neimami matanitu, na matanitu o Viti, keimami sa masulaka, cabora ena qeteqete ni ligamuni. Ni veivuke, ni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni peresitedi, keimami sa cabora, masulaka na Kalou. Ni na qai veivuke, veivakarautaki na nona bula. Na bula nei Prime Minister, Turaga, na bula nei Frank Bainimarama, keimami sa cabora, masulaka, tataunaka na nona bula. Na nona matavuvale, ni qai ubia na nomuni dra. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua. Vinaka vakalevu na kaukauwa, na qaqa. Vinaka vakalevu na yalo ni kila ka, Turaga. Ni qai bless-taka, lumuta kina na nona bula ena siga vinaka nikua, Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula na vei ministers, Turaga, ni neimami vanua, Turaga, na nomuni vosa e kaya, na vanua, na vanua me vakarorogo vei kemuni. Keimami cabora, masulaka, Turaga, ni na qai veivuke na veitabana na Kalou, na veiqaravi ni bula raraba, na mataivalu kei na ovisa na Kalou. Keimami cabora, masulaka na Kalou, liga ni wau na veiqaravi ni neimami vanua. So na ka era raica, so na ka era sega ni kila na Kalou. Io, kemuni na Kalou, kemuni dikeva na ka kece ga. Nomuni vosa e kaya, Turaga, na Same 125: Kevaka e sa sega ni yadrava na koro ko Jiova, era na yadra wale na ivakatawa. Kevaka e sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova. Noqu Turaga, keimami vakavinavinaka ena siga nikua ni sega ni lekaleka na ligamuni. Ni na vakayaco ka, veivuke, veivakarautaki, Turaga, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na bula nei Sitiveni Rabuka, na ito ni veisaqa na Kalou. O ira na opposition, Turaga, na kena veitabana. Keimami cabora, masulaka tale ga na Kalou ena qeteqete. Keimami cabora na Kalou na veiliutaki ni neimami vanua ena veitabana kece ga. Ni vanua mamaca, Turaga, ena loma ni veigaunisala, loma ni maliwa lala, Turaga, na veiqaravi. Turaga, keimami sa cabora, masulaka na Kalou. Dela ni wasawasa, na veilakoyaki ni waqa. Keimami cabora, tataunaka na Kalou na veivuke, veivakarautaki na vanua ko Viti, Turaga, ena qeteqete na kena veiliutaki, Turaga, ena siga nikua. Keimami sa masulaka, Turaga, na matanitu, o ira na tabana ni wai na Kalou era dabe tiko ena siga nikua. Keimami sa masulaka, cabora na nodra bula, nodra veisiga ni mataka. Noqu Turaga, keimami sega ni kila. Ia kei kemuni Jiova, nomuni vosa e kaya ena Jeremaia 17, ni sa i au ko Jiova au dikeva na yalo ni tamata kece ga. Noqu Turaga, keimami vakararavi, keimami vakanuinui ki na dua na Kalou, e nomuni na Kalou na ka kece ga. Kemuni na Alifa kei na Omeka, kemuni sa liu sara ka muri sara tale ga. E nomuni na ka. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni yalololoma, nomuni yalodina, Turaga, na neimami matanitu, na neimami matanitu. Keimami sa cabora, masulaka, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, na veitaoni Viti, keimami sa cabora, masulaka na Kalou, na veiqaravi. Vinaka vakalevu, Turaga. Turaga, na nomuni yalodina. Turaga, levu na ka e dodonu me keimami tusanaka vei kemuni. Nomuni vosa e kaya ni bera nomudou kerekere, kemuni raica, kemuni kila, kemuni dikeva. Baleta e nomuni na ka kece ga. Vinaka vakalevu. Tamaqu, keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Laveti, rokovi, dokai na yacamuni. Keimami masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina e duadua ga. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara na siga levu oqo. Vinaka vakalevu Turaga na ulutaga sa mai cabori vei kemuni. Sa masulaki na soqosoqo lotu. Sa masulaki na matanitu lomani qo ko Viti. Ia Turaga keimami sega ni guilecava na 14 na yasana na vanua oqo ko Viti. Bau kina o Rotuma Turaga, kei na veimatatamata ko ni vakatara me keimami mai tawana vata tu na vanua ko ni solia vei keimami. O Turaga, vinaka vakalevu na tolu na matanitu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Vinaka vakalevu na nodra veiliutaki Turaga, na veituraga ni yavusa, na veibulou, na veiyadi Turaga, ena veidela ni yavu, ena veiyavusa Turaga, ena veitokatoka, na veimataqali, ena veimatavuvale Turaga. Noqu Kalou, vinaka vakalevu na oni biuti ira na idabedabe ya, ni qai vakayadrata tu ga na nodra bula, ni o kemuni oni vakavuna Turaga me ra dabe i kea. Noqu Kalou, ko ni kaciva na nodra bula, ko ni digitaka na nodra bula Turaga, na nodra vinaka, sega tale ni dua na vanua e tu kina, e tu duadua ga na qeteqete ni ligamuni Jiova. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, vinaka vakalevu. Kevaka e dua na vanua me ra kauta kina na nodra yavusa, na turaga ni veiyavusa, na turaga ni veitikina, na turaga ni veitokatoka, me ra kauta na nodra vanua ki vei kemuni ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me ra dolava Turaga na nodra dela ni yavu ki na dina ni nomuni vosa, ka mai vakalutuma na imoto, ka mai vakalutuma na iseleiwau, mai bokoca na lovo ni veikanikani, mai vakaotia Turaga na kana tamata vei ira na tukai keimami vakavica. Na gauna oqo Turaga, ni sa toso na bula, sa waqa na livaliva, sa keimami raica na gaunisala, keimami sa mai vakaisulu Tamaqu. Era sa vuli na neimami kawa, era sa gole i vavalagi, me kakua vakadua ni keimami guilecava na dina ni nomuni vosa. Turaga, ni qai tara na nodra bula me ra yata vakalewe, noqu Kalou, me ra na kakua ni rerevaka Turaga na cagi e neimawi, na cagi e neimatau, na ibili mai muri se na veika era raica e matadra, me ra kauta tiko na nodra yavusa vei kemuni Jiova, baleta na vinaka ni nodra kawa, na vinaka ni qele, na vinaka ni uciwai, na vinaka ni qoliqoli, na vinaka ni kauwata, sega tale ni dua na vanua e tu kina, e tu duadua ga vei kemuni. Turaga, tukuna tu na Same 16:2, i Jiova au sa qai kila ni noqu vinaka e tu ga vei kemuni. E tukuna tu e dua na tui, e tukuna tu e dua na general, e tukuna tu e dua na tamata ivalu qaqa. E vakarautaki na kena, e vakarautaki na mena, e vakarautaki na nona isulu, e vakarautaki na nona qiqi ni valu, e vakarautaki na nona imocemoce. O, e tevu Turaga na nona ibutubutu. Se tukuna ga na tui qo ni nona vinaka e tu ga vei kemuni. Noqu Kalou, ni qai vakaduria cake na Tevita, na veiyavusa kece sara vakaturaga ena vanua oqo o Viti. Turaga, baleta o Viti na sini bula tale ena dua na ka. Na kawa kei Viti na sini bula tale ena dua na ka. O ira na luvei keimami era na sega ni sereki mai na maruana ena dua tale na ka. Era na sega ni sereki mai na curuma na validanisi, na basulawa, na veiyacovi se bera na vakamau, na dauyalewa Turaga, na vakasalewalewa, ena sini sereki tale na nodra bula ena dua tale na ka, ena dina ga ni nomuni vosa. O Turaga, vinaka vakalevu na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou ni na toso na nomuni lumu, ni na toso na nomuni tiniara, ena doladolava na veiyavusa vakaturaga, me ra dolava na nodra matayavura ena dina ni nomuni vosa. Nanuma na veiyanuyanu vei kemuni Turaga, na loma ni colo, na veibaravi Tamaqu, na veimatatamata Turaga era curuma tu mai na vanua oqo ko Viti. Me ra kila ni o ni Kalou ni 14 na yasana na vanua oqo ko Viti. Me kila na matanitu ni o ni Kalou ni 14 na yasana na vanua oqo ko Viti. Me kila na lotu ni o ni Kalou ni 14 na yasana na vanua oqo ko Viti. Turaga, mo ni vakaliuci. Turaga, me caka na bose vakoro mo ni vakaliuci. Me caka na bose ni tikina mo ni vakaliuci. Me caka na bose ni veiyasana mo ni vakaliuci. Turaga, mo ni vakaliuci ena valenivolavola ni veiyasana kece sara. O noqu Kalou, me kau laivi Turaga na veika draki ni bula e sini vakaivolatabu ki na neimami bula, na kawa iTaukei, na vanua lomani qo ko Viti. Turaga, keimami sa mai naba rua ena vanua ko ni solia vei keimami. Baleta ga ni keimami sa vakanada koi kemuni. Sega tale ni dua ena restore-taki keimami ki na vanua ko ni solia vei keimami, o kemuni duadua ga. Sega tale ni dua, Tamaqu, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Dina kina na Jeremaia 17:7, sa kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. E tukuna tu na dina ni nomuni vosa, ko iko na vanua, ko iko na vanua, ko iko na vanua mo vakarorogo ki na vosa i Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, au sa laveta cake ga vei kemuni nodra bula, Turaga, na kawa kei Viti na siga ni mataka. Ena loma ni 14 na yasana, Tamaqu, ni qai dolava na matadra vakayalo, ni qai vaqaca na nodra vakanananu vakayalo, me ra kila, Turaga, me ra raica na nodra rarama kei na nodra bula vinaka e tu duadua ga na loma ni dina ni nomuni vosa. Ena lasutaki ira na tamata kece ga ko ni na sega vakadua ni biuti ira ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Tamaqu, keimami qai cuva ka masu. Sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, sa yaco me neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Hallelujah, praise the Lord. Da vakavinavinakataka tu na Kalou na nona loloma. Vei kedatou na valenivolavola ni yasana, ni 14 na yasana, kevaka dou sema tiko mai, ni vakaliuca na Gone Turaga o Jisu ena valenivolavola, e vakatara na Kalou me vakadaberi kemudou kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Baleta e vagauna na ka kece ga, dua na siga dou na yali tale mai na dabedabe qori. Talatala Qase Cagilaba, Talatala Qase Antonio, Talatala Qase Tuivaga. Mataka nikua au sotava e dua na turaga mai vakavinavinaka tiko na program e caka tu qo, e. Sa qai tukuna o koya ni a sarasara tiko mai, tauvimate tiko, a qai text-taka mai o koya ni tauvimate tiko. Ia, loma ni nona sarasara, o koya sa qai tukuna vei au, au vakabauta ni sega ni qai wiliki mai na noqu text baleta ni sa oti na 1 na aua. Ia, loma ni nona lako tu na masu na noa, e qai tukuni yani na mate ga ni lako curuma tu qori, ni na masu yani dua vei iratou na italatala qase na noa, ciqoma na veivakabulai ni Kalou. O koya qai dabe ena tikina ya. Me tukuna tiko vei au mataka nikua, au sa sereki, me taubale tiko e gaunisala. Au sega ni kila ga e lako na sitoa se, da vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nikua. Kena ikarua, dua na tina e text tiko mai baleta na visa ni na luvena. Dolava na Kalou na nona visa, solia vei na luvena na nona visa. Oti ya sa vuka sara i Melbourne na nona gone yalewa. Sa yaco i Melbourne, sa qai tagi tiko mai na gone yalewa qo me na vakanananu lesu mai. Qai kerea tale mai o tinana me dua na masu. Ciqomi tiko qo na text na nona vakavinavinakataka tiko na Kalou na tinana. Ni dolava na visa, kauti koya i Melbourne, qai lai tavoya tale ga na wai ni matana. Na dina ni Kalou qo ena siga levu vinaka ni siga nikua. Au kila ni dou vakadinadinataka tiko na levu ni qiri e lako tiko mai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni text tiko ga mai na 9072117, ni kakua ni qiri mai, e. Ni text tiko mai. Talatala Qase Cagilaba, sa na liu vei kemuni na masu. Mataka nikua e lako tiko mai na qiri. Dua na marama e curu tiko qo na ICU mai Lautoka. Sa mudu na yavana, sa koma tale tu ga. Loma ni nona koma, ratou musuka kina na vuniwai na yavana, baleta na mate ni suka. Ia bukete tiko. Ia ratou sa qai tukuna ni sa lade cake na mate ni suka, sa bera na nodratou musuka na yavana na vuniwai. Na nona davo tiko qo sa taura ga na liga ni Kalou me na kauta lesu mai na nona icegu ni bula. Kena ikarua ni masu, Talatala Qase, dua na turaga e qiri mai Kasavu, baleta ni sega ni text tiko mai. Na yavana imatau, na sarasara imatau, kei na dibina. E sema sara tiko ga mai na gauna oqo. Kerea na veimasulaki, Talatala Qase. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu sara na siga levu vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou e dua na bula, e dua na marama ena ICU mai Lautoka. Noqu Turaga, na nomuni vosa e kaya ni sega ni lekaleka na ligamuni mo ni ia ni veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na porokaramu ni Miracles Do Happen ena yasana e 14 ni vanua, mera kila ni bula na Kalou, na Kalou i Eparama, na Kalou i Isaka, na Kalou i Jekope. Noqu Turaga, na siga nikua keimami vakavinavinakataka na ivatavata oqo na Kalou mera vakadinadinataka, Turaga, ni bula e tu ga na qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni marama ya, ICU, na mate ni suka Turaga. Au sa vauca na kaukauwa ni mate ni suka, na mate kece ga Turaga. Keitou sa vauca na siga nikua. Keitou sa sereka na nomuni lumu, nomuni kaukauwa, na nomuni bukawaqa, na nomuni veisereki na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, noqu Turaga, na cakacaka ni veiqaravi vuniwai. Noqu Turaga, na cagi, na ceguva, na wai, na kakana, veika kece ga Turaga na curu kina yaqona na siga nikua. Au masu me ivurevure ni bula, curuma na lewe, na sui, ni viciko na dra, ena kaukauwa kei na qaqa ni yacamuni Turaga. Nomuni vosa ena Joni 11, kemuni kaya Turaga, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. O koya sa vakabauti au ena bula ga. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa masulaka Turaga na bula nei tubuna ena siga nikua Turaga mai Kasavu. Au sa cabora, masulaka, au tataunaka na nona bula. Noqu Turaga, e yasana imatau, na yavana, na saresarena, na dibina Turaga. Tamaqu, au sa masu na siga nikua. Veika ni veivakatotogani, na tauvimate, veika kece ga e sega ni vaka lomamuni. Keitou sa cavuraka na siga nikua. Turaga, keitou sa tu saqata. Keitou sa vosataka Turaga na vosa ni bula. Father, we receive healing right now. Turaga, vinaka vakalevu. Hallelujah. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Na vanua e vakarorogo kina na siga nikua, keitou sa masu na Kalou ni na vakayaco ka, ni na tatara na lewe, na sui, veiciko na dra Turaga, me ra veilesuvi ena kaukauwa, ena kaukauwa mana ni yacamuni. Ena mataka vinaka nikua, oqo na neimami masu. Vakavinavinaka Turaga, ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni, emeni. Praise the Lord. Emeni. Hallelujah. Talatala qase Antonio. Jisu. Dua na gone e tiko sara mai Australia, kerea tiko mai o tamana kei tinana me masulaki. Baleta ni sa sega tu ni veitaratara mai. Au sa wilika tiko oqo na vakavinavinaka levu vua na Kalou ni sa yaco me ratou veitaratara vakamatavuvale ena gauna sara ga datou dabe toka kina oqo, e. Na tukuri ga ni masu ni vakavinavinaka ya, kerea ga me qai masulaki e dua na taba ni gone mo tiko sara mai Jamani. Na bula ni gunugunu yaqona, na bula ni sega ni kauwaitaka tu na nona matavuvale, vaka e vakawelei tu ga na yalona. Talatala qase Antonio. Rua ga na masu ya. Let us bow our heads in prayer. Father God, hallelujah, we thank you for this moment. We thank you, Father God, for the opportunity, hallelujah, to pray. We pray this morning, Father God, hallelujah. Oh, hallelujah, in thanksgiving, because you are omnipotent, you are omnipresent, God. Hallelujah, this wonderful morning. Wherever you are, Father God, however you give, Father God, this wonderful morning, we thank you. The child that has been able to contact, Father God, the parents this wonderful morning. Oh, all thanksgiving, all praises in your great and holy name this wonderful morning, because you are everywhere, Father God. You hear the prayers, Father God. Now you hear, Father God. We see your hands work, Father God. We see the miracles and wonders, Father God. No matter the distance, hallelujah. No matter the country, Father God. No matter the depths, hallelujah. No matter how high the mountains, Father God, you are there, Father God. You hear the prayers. You answer the prayers of the faithful, Father God, this wonderful morning. Father God, we sit this morning, hallelujah. Oh, and we give glory and honor and praises to your name this wonderful morning. Father God, the second prayer request for us this wonderful morning, hallelujah, from Germany this wonderful morning. Oh, hallelujah. You are the bearer, Father God. You give power and you are the authority, Father God, this wonderful morning. Father God, whatever, hallelujah, they are going through, Father God, hallelujah, whatever the thoughts in the mind, Father God, the loss of control, Father God, yes, the drinking of kava, Father God, this wonderful morning, hallelujah. Speak, hallelujah. As we pray, Father God, from here, you will speak to him in Germany, Father God, to show him, Father God, that you are everywhere. You are the God of all people. You are the God of all persons. Hallelujah. This wonderful morning, Father God, we lay his hands in his life into your hands, Father God, that he will come to know, he will come to see, and he will come to believe that you are the God of provider. You are the God that restores. Hallelujah. This wonderful morning, Father God, we pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Talatala qase Tuivaga, rua na kerekere toka qo. Dua na nau e kerea tiko ga mai na yavana imawi, na mosi e lako curuma tiko, kei na luvena e vuli tiko i Sawani, kerea tiko mai o koya, kerea ni masulaki ni na lesu tale tiko na vuli na macawa mai qo. Karua ni kerekere e lako tiko mai qo na siga levu vinaka ni siga nikua, na mosi ni daliga lako vata kei na mosi ni ulu e yacova tiko na nona bula, na marama e text tiko mai qo. Kena ibalebale rua na marama rau text tiko mai qo. Talatala qase. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na vanua e vakarorogo tiko mai kina na marama oqo, na siga levu ni siga nikua. Mosi tiko na dibina, na siga vinaka. Haleluya. O iko na mosi, o iko na tauvimate, au sa vakaroti iko. I command you in the name of Jesus. Hallelujah. Leave that body. Get out in the name of Jesus. Turaga, au sa masu noqu Kalou ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu ni na vakabula na marama ya. Na vanua e mosi tiko, iko na mosi. Haleluya. Sa vakatagi iko tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu ni na vakabula na marama ya ena siga vinaka edaidai. O iko na viciko na lewe, na sui, na dra. Turaga, au sa vakaroti iko. Haleluya. Dou cakacakataki kemudou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, sa ciqoma na bula ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Na luvena tale ga e vuli tiko, vakarau me lesu tale i Sawani. Turaga, au sa masu, vinaka vakalevu na soli vei koya na vuku, na kila ka, na yalomatua ena siga edaidai. Kau laivi vei koya na yalo ni vaqaseqasea. Kau laivi vei koya, Turaga, na yalo ni veimurimuri. Kau laivi vei koya, Turaga, na veiyalo eso e rawa ni takosova na nona vuli, vakacacana na nona vuli ka. Turaga. Au sa masu noqu Kalou, ni qai ubiraka na nona bula na nomuni dra talei ena siga edaidai. Ni solia vei koya na yalo ni vuku kei na yalomatua. Vakauasivi na yalo ni rerevaki kemuni Jiova ena siga edaidai. Me dua na gone yalewa, sega wale ga ni rerevaki kemuni, sega wale ga ni na rawata na nona veitarogi. Vakauasivi me dua na gone yalewa ena kilai kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au sa masulaka, sega wale ga na nodrau bula, nodratou matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga ni na cakacaka mana, cakacaka yaco ena siga vinaka edaidai. So tale beka ga era vakarorogo tu mai ena mataka ni siga nikua, e tauvi ira tiko na mate ena siga edaidai. Haleluya. Mosi tiko beka na dibidra, na yasadra imawi. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, Turaga, kei na nomuni dra talei, kei na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni ko ni na veivakabulai ena mataka ni siga nikua, me ra vakadinadinataka ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana, veivakurabuitaki, se bera vakadua ni veisau. Turaga, vinaka vakalevu na ikarua ni marama ena siga vinaka nikua. E mosi tiko na uluna, e mosi tiko na daligana. O iko na mosi ni ulu, o iko na mosi ni daliga. Ena yaca i Jisu, au sa vakaroti iko. Biuta na bula, lako tani, haleluya. It's illegal to be there. E sega ni dodonu mo tiko i keri ena siga edaidai. Au sega ni kila na cava na vu ni tauvimate. Haleluya, ena siga edaidai. O Turaga, ena yaca i Jisu, au sa musuka laivi, au sa, haleluya, cavuraka laivi na waka tu ni mate ena mataka ni siga edaidai, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na veivakabulai. Haleluya, ena oti na mosi ni ulu, ena oti na mosi ni daliga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni dra talei, ena ubiraka na uluna, na daligana e mosi tiko, na uluna e mosi tiko. Seal and cover, hallelujah, her life with your precious blood this morning. Thank you, Father, that we will receive healing in the mighty name of Jesus this wonderful morning. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni ena mataka ni siga nikua. Hallelujah. Hallelujah. Emeni, emeni, emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Talatala qase Cagilaba. Emeni. Sa tekivu lako mai qo na text mai vei ira na cakacaka na tabana ni wai, e? Emeni. Emeni. Jisu. Vei kemuni ga na text tiko mai qo, vua na turaga qo, na Jeremaia 17:7, kalougata ga na tamata e vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Turaga, vinaka. Sega ni vakararavi kina nona union, sega ni vakararavi tale kina dua ko tiko vua na nona, tebe ni ucuna na nona icegu. Vinaka. E qara ni ucuna na nona icegu, sega. E me vakararavi vei Jiova. Turaga. Sa na masulaki, sa na kerei ni talatala qase qo me masulaka nomuni cakacaka. Ia, na tatau ga yani na union qori eratou tamata tiko ga. Jisu. Na vosa ni Kalou e duatani na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Emeni. Vakararavi vua na Turaga o Jisu, baleta o koya e lewai iratou na management ni Water Authority, na board, na matanitu, o ira na vakatulewa tiko ena noda ilakolako tiko qo, e? Emeni. Talatala qase, ya ga na mata ni ulutaga. Kena ikarua ga e dua na kerekere lako tu mai qo sa yabaki 9, na yavana e nunu tiko, e? Emeni. Ni taubale me butuka na, me butu sobu, sa sega ni vakila o koya na ka e butuka tiko, na levu ni mate sa curuma tu na yavana. Emeni. Rua ga na kerekere ya, talatala qase. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva, na nomuni veivakarautaki ena program ni Miracles Do Happen. Turaga, sa dina sara na Kalou. Na nomuni vosa e bula, e tudei ka tawamudu. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula, na cakacaka ena tabana ni wai na Kalou. Keimami sa masulaka, cabora ena yau vinaka, vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Noqu Turaga, e voleka ni 2000 Turaga era wawa tu na siga nikua. Au sa masulaka na Kalou na matanitu o Viti, vei ira na dau lewa na Kalou na computer system. Au vakavinavinakataka na siga nikua na iotioti ni lewa ni matanitu Turaga. Keimami sa kerea na nomuni veivuke, na nomuni veivakarautaki, ni qai vukea na nodra bula me ra raica Turaga ni tamata e vakararavi kei na liga ni tamata. Nomuni vosa e kaya, na vaka na luveniyali ni veikau ena sega ni kila na nona vinaka. Turaga, na tamata e vakararavi vei kemuni ena vaka na kau sa tei na bati ni wai, ena vuataka ena kena gauna, drauna tale ga ena sega ni malai rawa. Vinaka vakalevu Turaga, e dua na text e lako tu mai na mataka nikua. Tabana ni wai, keimami sa cabora, masulaka na Kalou. Na veika e dredre, kemuni na vakarawarawataka. Katuba e tasogo Turaga, kemuni na dolava. Ena sega ni dua na vuku, sega ni dua na kaukauwa. There will be no technology. Noqu Turaga, me na sogota na katuba, kemuni na dolava na siga. Vinaka vakalevu. Keimami masu na Kalou ena kaukauwa kei na qaqa ni nomuni dra me na curuma na matanitu. Tabana ni wai na Kalou, ni veisotavi, ni veivakarautaki. Ke tu beka eso na ka e sega ni vaka e lomamuni, keimami sa cavuraka, tusaqata kece ga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, me ra na qai tukuni yalotaka o ira na luve i Viti era wawa tu ena siga nikua. Turaga, ni kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, e nuitaki Jiova ga ena siga vinaka nikua. Tamaqu, na ikarua ni text vei koya, e dua na bula Turaga e qiri tiko mai. Na yavana e nunu tiko Turaga. Au sa masulaka na yava ya. Au sa cabora ena qeteqete ligamuni. O iko na nunu ni yava. Yabaki 9 na nunu, au sa vorati iko. Au sa vesuka na nomu kaukauwa. Yaca i Jisu. Father, we receive healing Healing right now. Na vanua e vakarorogo kina Turaga na bula oqo, au sa masu me veilesuvi na lewe, na sui, na vicigo, na dra. O iko na nunu, lako tani, biuta nona bula. Au sa command-taki iko ena yaca i Jisu. Biuta nona bula, biuta na yava oqori ena yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Na bula e lako duadua ga mai vei kemuni. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka, laveti, rokovi ka dokai duadua ga na yacamuni. Yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, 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 emeni. Senior Pastor Antonio, there's two requests here, eh? One is a request to pray over a family which is facing hardship, closed doors, all the areas of their lives, and they are finding it difficult to enjoy the lives given by our God Jesus Christ, eh? Hallelujah. So they need a prayer on that. And secondly, there's a request here to pray for India under serious threat of a high category hurricane which is believed to strike them tonight. So there's a need for prayer over this nation, India. Senior Pastor Antonio. Hallelujah. Let us pray. Hallelujah. Hallelujah. Father God, hallelujah. For our second prayer request this wonderful morning, Father God, we will pray for the country in India, Father God. Hallelujah. What they are going through, Father God. Hallelujah. A cyclone that is about to strike them this night, Father God. We pray, we pray, Father God, no matter the distance, hallelujah. We thank you, Almighty God, that you are a God of every person and of everywhere, Father God. We know, hallelujah, that you can do, you will do, hallelujah, this wonderful morning. And we thank you. We thank you, Father God, that all lives, Father God, that are relying, all lives that are praying, Father God, and the request that has come through this morning, Father God, it is their faith, Father God, in you. It is their trust in you, Father God. Hallelujah. And it is what we come to stand by this wonderful morning. Father God, we pray for all the lives, Father God, the situation, Turaga, the situation, Father God, they are going through, that they are about to go through, Father God. You will do wonders, you will work miracles, Father God, that they will see, come and know, Father God, and come to believe, Father God. Hallelujah. This wonderful morning, Father God, we pray for their lives. We pray for the situation, Lord. Hallelujah. You wind that you are coming, Father God, you cyclone, you hurricane. Hallelujah. We command you in Jesus' name. Hallelujah. In no other name, in Jesus' name, we command you. Oh, hallelujah. Go away. Hallelujah. There's no place, there's nowhere for you. In Jesus' name we pray. Hallelujah. This wonderful morning. Hallelujah. Let us pray for our first prayer point this wonderful morning. Hallelujah. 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 Oh, Father God. Yes, Lord, Father God. Your word says that when you open the door, no one can close. And when you close the door, no one can open. Father God, this family, Father God, we pray this wonderful morning. Their trust in you, Father God. Their trust in you. Their belief in you. Hallelujah. They have stepped out in faith to bring, hallelujah, hallelujah, their prayers, Father God, this wonderful morning, to be heard on the nation, Father God, to be heard, Father God, hallelujah, on the Mai TV, Father God, this wonderful morning. And because of their faith, because of their trust, Father God, hallelujah, you will work wonders, hallelujah, in their family. Open the doors, Father God, of bountiful. Open the doors, Father God, of plentiful. Open the doors, Father God, hallelujah, of joy, hallelujah, of happiness, Father God, in their lives. Oh, hallelujah. The things, Father God, that you provide, the things, Father God, that is hidden from them, Father God. Hallelujah. We know, Father God, we believe and we see, Father God, what you have done, what you will do, and what you will continue to do, Father God. This wonderful morning, we pray for this family, Father God, that they will receive the blessings. As they hear, as they believe, they will receive. So they shall receive this wonderful morning. Father God, we pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Hallelujah. Amen and amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Vei keda ga na vakasema tiko mai, sa kerei mo ni kakua ni qiri mai, e? Hallelujah. Sa kerei mo ni kakua ni qiri mai, ni qai vosoti keitou tale ga ni na sega ni saumi yani na nomuni qiri. Ni text-taka tiko ga mai na ka ni gadreva me ratou masulaka tiko yani na italatala qase ena siga levu vinaka ni siga nikua. Talatala qase Tuivaga. Dua na marama sa suka mai valenibula, na buawa ni mata, e? Sa suka mai valenibula, sega ni dua na veisau me yacova na marama oqo. Kerea tiko ya me matai ni ulutaga ni masu. Kena ikarua, e kerekere tiko mai oqo e dua na gone yalewa me masulaki na marama na tinana oqo mai Lawaqa mai Sigatoka. Na malumalumu ni yago, na momosi ni yago, na batabata, qai sa sega tu ni lomana na marama oqo na veiwekana. Dina mada ni kau i valenibula, lesu mai, sega ni dua na veisau. Rua ga na ulutaga, talatala qase. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua. Sa masu na noqu Kalou, na vanua cava e tiko kina na marama e text tiko mai na mataka ni siga nikua. Buawa tiko na matana, sa suka mai valenibula. Tamaqu, vinaka vakalevu. Siga vinaka daidai. Haleluya. Kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na ka e dredre vei vuniwai, na ka e dredre vei nasi, na ka e dredre vua na tamata, e rawarawa vei kemuni. Sa masulaki nona bula na marama oqo. Haleluya. Na matana, na vanua cava e vakarorogo mai kina. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Nomuni, na yacamuni Jisu, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, ni na vakayaco kaya na matana na siga vinaka nikua. Me rai, haleluya. Me kau laivi na buawa ni mata ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au sa cudruva o iko na buawa ni mata. Biuta, haleluya. Lako tani ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya. Na marama oqo ni na vakatusa, ena tukuni yalotaka e gusuna ni o kemuni na Kalou ni vakabulai koya ena siga vinaka daidai. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. O iko na buawa ni mata, biuta, lako laivi ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na bula, keitou sa ciqoma na matata, na nona rai makare sese, na nona rai ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Marama tale ga e tiko mai Lawaqa na siga vinaka daidai. Haleluya. O, vinaka vakalevu. Sa suka tale ga mai valenibula na malumalumu ena siga vinaka nikua, na momosi ni yago. O iko na momosi ni yago. O iko na isema ni sui. Haleluya. Au sa masu na noqu Kalou, na viciko, na lewe, na sui, na dra. Turaga, vinaka vakalevu ni na solia vei koya na kaukauwa me vaka na gauna, haleluya, bula donumaka kina, tu donu na nona bula. Haleluya. Au sa masulaka na viciko, na lewe, na sui, na dra. Vinaka vakalevu ni na kaukauwa ena yaca i Jisu me duri bula na marama oqo, me cakava tale na itavi e dau cakava tiko ena mataka ni siga nikua. O iko na ivesi ni tauvimate, o iko na wawale, haleluya, o iko na momosi ni yago, au sa cemuri iko, vakatalai iko tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu, kei na nomuni dra talei, kei na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka ni siga nikua. Cakacaka mana vua na marama oqo, vanua cava e vakarorogo mai kina, vanua cava e davo kina, Turaga, vinaka vakalevu, mai buradelana, cavaraki na qeteqete ni yavana, viciko, na lewe, na sui, na dra. Turaga, we receive healing, complete healing in the name of Jesus this wonderful morning. Turaga, haleluya. Vinaka vakalevu ni na raica matavotu i matana na luvena yalewa, ni na bula na marama na tinana, ena duri tale. Turaga, na siga vinaka nikua, sega wale ga ni na bula, ena kana, ena normal na nona bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni na taleitaka, vinakata me kana ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, tou sa ciqoma na bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Haleluya. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Talatala qase Lagilaba. Emeni. Dua na gone qo Mataika, e. Lako tiko mai na masu vei koya, sa raica tiko mai o ratou na lewe ni matavuvale na veisau levu sa cakava tiko na Kalou. Eratou sega vakadua ni guce na dau text tiko mai na veisiga. Me kerei tiko ga ke rawa ni soli tiko vua na yalo ni vakarorogo, na yalo ni dau veivosoti, kau laivi tiko na yalo kaukauwa, me vakasinaiti koya na Kalou na yalo malumalumu, e. Kena ikarua, da dua na turaga qo e sega vakadua ni guce na dau text tu mai. Au kila ni na sema tiko mai na siga levu vinaka ni siga. Nona bula ni vakasaqara na Kalou, nuitaka na Kalou kei na nona bula ni vakabauta na Kalou. Dau kerea tu ga mai o koya me masulaki na dakuna, na duruna, momosi ni yago, vakavuna me dabe tiko qo sega ni taubale rawa tiko. Emeni. Emeni. E dua tale ga na turaga dau qiri tiko mai Batiki, e Tala Qase. Na turaga qo e davo tale tu ga, viavia kisi vata na turaga vakarorogo tiko mai qo. Sega ni dau cegu na dau qiri tu mai ni gauna e free call kina na nona talevoni. Qai kerea tale ga me nanumi o koya ena masu qori. Kemuni sa na Kalou cecere, vinaka vakalevu Turaga na bula nei Mataika, mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma kei na nomuni yalodina. Na nomuni vosa e kaya, kevaka e tu vata kei Karisito e dua na tamata, ena buli vou, ena lako tani na veika makawa, ena yaco me vou na veika kece ga. Noqu Turaga, na noqu Kalou, au sa masulaka Turaga na nona bula, noqu Turaga, na kaukauwa e tu vei kemuni. Turaga, au sa masu, au cabora na veiyalo kece ga e sega ni vaka na lomamuni. Au cavuraka, tu saqata. Siga nikua Turaga, na kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na kaukauwa kei na qaqa. Curuma na nona bula Turaga, me ratou vakadinadinataka na lewe ni nona vuvale. Na vinaka Turaga, e lako duadua ga mai vei kemuni. Turaga, na bula e vakararavi vei kemuni. Nomuni vosa e kaya Turaga, ena vaka na uluveni ko Saioni, ena sega ni yavalati rawa. Noqu Turaga, na siga nikua, vinaka vakalevu na bula i Mataika. Au sa cabora, au vakavinavinakataka na siga nikua. Na yaco na bula veisau ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Karua ni ulutaga, au sa masulaka. Na cabora na bula ni turaga oqo na Kalou. Na nona text. Au cabora, masulaka na Kalou. E sega ni taubale rawa. Na momosi ni duru, momosi ni yago. Na dakuna na Kalou. Au cabora na qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa, na qaqa Turaga, na we ni kemuni kuita, na nomuni vosa e kaya Turaga, ni ra vakabulai kina. Siga nikua keitou sa ciqoma na bula, curuma na lewe, na sui, na veiciqo, na dra. Tamaqu ena siga nikua, Tamaqu vinaka vakalevu, veivakabulai, na veisereki. I command healing right now. We receive healing, healing in the name of Jesus. Turaga, mai Batiki Turaga, au sa masulaka. Turaga, keitou sega ni kila na turaga ya. Kemuni raica, kemuni kila, kemuni dikeva. Vinaka vakalevu Turaga. Siga nikua ni qai vakaukauwataka na lewe, na sui, na veiciqo, na dra. Noqu Turaga, au command-taka na healing me tu cake, na dibina, na yavana, na sui ni yavana na Kalou, me ra vakaukauwataki ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na sui ni dakuna, noqu Turaga. Siga nikua keitou sa ciqoma, receive-taka Turaga na nomuni cakacaka mana ena ivakatawa. Vinaka vakalevu Turaga na miracles do happen. Na program oqo me vakadinadinataka na yasana e 14 ena veivalenibula Turaga e Viti ena siga nikua, mai Navua, mai Sigatoka, mai Nadi, Lautoka Turaga, mai Ba, mai Lau Turaga, Tavua. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni bula Turaga ki na yava era sega ni tu cake rawa, me ra tu cake ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, na ilumu bukawaqa ena siga nikua. Tamaqu, keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, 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 emeni. Hallelujah. Talatala Qase Antonio. There's a text here from Waila. The aunt and the nephew, they are both suffering from sickness. They just need a prayer, healing prayer, this wonderful moment. Hallelujah. Senior Pastor Antonio. Hallelujah. Let us pray. Hallelujah. Oh, Father God, we thank you. Hallelujah. We thank you for the opportunity, Father God, to serve the people. Hallelujah. The people, Father God, that come to you this wonderful morning, Father God. Hallelujah. There's sickness, Father God, in Waila. Hallelujah. This wonderful morning, Father God. All sicknesses, Father God, are under your authority. All sickness, Father God. Hallelujah. You speak, Father God, and healing comes to place. You see, Father God, you touch, hallelujah. Oh, Father God, and the impossible becomes possible. Father God, this morning, the family, Father God, that believes in you, hallelujah. They send the text, hallelujah, this wonderful morning for us to pray over. Pray over, Father God, hallelujah. We are, and we believe, Father God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. No other name, no other name, the name above all names, the name that brings healing, the name that brings restoration, oh, the name that brings multiplication. Hallelujah. This wonderful morning, Father God, because they believe, because they trust, because they come to you this wonderful morning, Father God, so shall they receive in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. We pray for their lives, Father God. Hallelujah. Oh, that they will see the flourishing, they will see the healing, they will see the restoration. Hallelujah. Because you and you alone, Lord. Hallelujah. You and you alone, Lord. Hallelujah. Speak, hallelujah. See and touch, Father God. You and you alone, Lord, give the opportunity. Hallelujah. And they receive it. Today, Father God, we speak, Father God, and they receive it in Jesus' name. Right here, right now. Father God, we pray this prayer. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Hallelujah. Amen and amen. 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 Hallelujah. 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 Talatala Qase Tuivaga. E dua oqo e sa laurai mai valenibula ni tiko e dua na vatu ena nona ivi. Hallelujah. Moniti macawa mai qo, me ratou sa na lai vakatulewataka na vuniwai, me sa sele kina se sega. Ia na kerekere lako tiko mai qo na text, o koya sega ni via sele. Emeni. Matai ni ulutaga ya. Kena ikarua, dua na tina e text-taka tiko mai qo, dua na kerekere ni o tamadratou sa la interview oti ena dua na tabana ni matanitu ena cakacaka vakadraiva. Eratou kerea tiko ga mai ke rawa ni masulaki me vakayaco ka na Kalou na macala ni interview. Talatala Qase. Hallelujah. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Hallelujah. Au sa masulaka na marama e laurai tiko na vatu ena nona ivi ena siga vinaka edaidai. Turaga, kemuni bulia na ivi, kemuni bulia na uto, kemuni bulia na lungs, kemuni bulia na gacagaca, kemuni bulia na tamata. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa masu na noqu Kalou, hallelujah. Ena siga vinaka edaidai, na vanua sa mai cava kina o vuniwai, vanua sa mai cava kina o nasi, vanua sa cava kina na tamata, vanua ya ko ni qai toso kina na Kalou. Baleta ni ko ni bulia na yago ya, Tamaqu, keitou sa masuti kemuni ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, kei na nomuni dra savasava ena siga edaidai, kei na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ena siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabulai ena siga edaidai. Hallelujah. Me vaka na dina ni nomuni vosa na Aisea 53, we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina ena mataka ni siga nikua. Thank you, Lord. We receive healing. Hallelujah. Right now, in the name of Jesus. Turaga, na marama oqo, haleluya, ena qai tukuni yalotaka ni siga vinaka edaidai ni na sega dina ni lai sele, ena yali ga na vatu ya. Ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya. Ena siga vinaka edaidai, o, sa masulaka na siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou ni na vakayaco ka. Haleluya, na siga vinaka nikua, sega wale ga ni na vakabulai koya, ni restore-taka tale ga na nona bula ni veiwekani vata kei kemuni. Me vakadinadinataka ni o ni bula tiko na Kalou. Haleluya, kevaka o ni na vakabauti, o ni vakaliuci, kemuni na Kalou na cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara, haleluya. Mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana ena siga nikua. Au sa masulaka tale ga na siga vinaka nikua, dua na tama ena siga nikua sa oti tu na nona application. Praise the Lord. Vinakata tiko na nona cakacaka. Turaga, haleluya. Vinaka vakalevu, sa oti na interview. Au sa masulaka na siga vinaka nikua, o ratou tiko vei iratou na vakatulewa. Haleluya. Vanua cava e taqa tiko kina na nona application, na macala ni nona interview. Thank you, Lord. We receive your favor in the name of Jesus. Oh, those who have authority in that office, Father God, we pray that this man will receive your favor in the name of Jesus. Tamaqu, sa masulaka na siga nikua, na vanua e taqa tiko kina na nona application. Turaga, kemuni na tara na mata ni yalodratou, eratou cakacaka na vanua ya. Haleluya. Eratou na raica na nona application, Turaga. Ena kemuni na Kalou na cakacaka mana na siga nikua. O, keitou sa ciqoma ni na soli vei koya na cakacaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena siga vinaka nikua, nomuni vosa e veivakadeitaki. Haleluya, na siga vinaka nikua, dou tagi mai vei au, au na qai rogo yani vei kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na veika lelevu dredre me kilai, dou sa sega ni kila. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Na turaga oqo, vinaka vakalevu, keitou sa ciqoma. Haleluya. Na nona cakacaka ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara. Ni ko ni na dolava na katuba, ena sega ni rawa ni dua na tamata e sogota. Na katuba ko ni sogota, ena sega ni rawa ni dua na tamata e dolava. Vinaka vakalevu. Haleluya. Sega wale ga ni ko ni na solia na cakacaka, kemuni na vakabula tale ga na matavuvale oqo me vinaka na nodratou bula ni veiwekani vata kei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Oh, thank you, Lord. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Praise the Lord. Vei kemudou ga na veitamani, kerei tiko mai ya me masulaki na bula ni nomudou ta na macala ni interview, dou qai maroroya toka ga na Kalou. Kalou duadua ga ena vakayaco ka ki na nomudou bula, dou na sarava ki na ka ena yaco ki na bula ni nomudou ta. Talatala qase Cagilaba. Rau sema tiko mai qo rau le rua na gone, au kila ni rau le rua na gone. O Tabu vata kei Fane. Kerei tiko mai qo, kerei ni masulaki na vuku kei na yalomatua ki na nodrau bula. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na kena ikarua ni kerekere e lako tiko qo na bula ni momosi ni yago, e. Au kila ni sega wale ga ni o koya qo na vica na ulutaga datou sa masulaka oti. Ena vica tale ga era sarasara tu mai qo na momosi ni yago. Na mosi ni ulu. E, na matetaka e veitauvi tiko na gauna nikua. Kerekere talatala qase, me qai dua na masu raraba tale ga vei ira na sema tu mai qo. Emeni. Kemuni sa na Kalou cecere Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua. Keitou laveta rokova tale na doka na yacamuni. E rua na bula Turaga, na bula nei Tabu, na bula nei Fane. E rau vakarorogo tiko mai na siga nikua Turaga. E rau kerea tu na vuku. Nomuni vosa e kaya, ko sa kerea na vuku, kemuni na solia. Kemuni sega ni dau veivakadirideini Turaga. Nomuni vosa e kaya na Maciu 7:7, dou kerekere na soli, dou vakasaqara dou na kunea, dou tukituki ena qai dolavi vei kemudou. Tamaqu, siga nikua keitou sa release-taka na lumu bukawaqa kei na nodrau bula. Sereka Turaga na vuku, noqu Turaga, me rau ivakavota vata kina o rau na solisoli Turaga e rau kerekere tu mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na veivakarautaki, na veiceguvi kei na nodrau bula kei na matavuvale, me rau kila ko Ta kei Na, me ra kila na veiwekani ni bula na Kalou ni New Methodist, Kalou ni Qase Levu, na miracles do happen Turaga ena ivatavata vinaka oqo. Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, ni kemuni na vakayaco ka na Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu ni karua ni ulutaga. Au sa masulaka e dua na bula Turaga, na momosi ni yago, na mosi ni ulu, na matetaka Turaga. E lako curuma tiko na neimami vanua ena yasana e 14 neimami vanua. Turaga, na nomuni vosa e sega ni lekaleka na ligamuni mo ni ena veivakabulai. Au sa masu na Kalou, noqu Turaga, ni qai vakayaco ka kei na bula ni Turaga na siga nikua. Keimami sa kaciva na lumu bukawaqa, noqu Turaga. Father, we receive healing, healing right now. Keitou sa command-taka na bula vinaka, na sautu Turaga. Baleta na nomuni vosa e kaya, O ira kece ga era kaciva, o ira kece ga era masuta na yaca i Jiova, era na bula. Vinaka vakalevu Turaga na yasana e 14 ni vanua. E so era na vakarorogo mai veivalenibula Turaga, ena veitaoni ni neimami vanua. Turaga, siga nikua keimami sa masu, keimami sa cabora na bula. Noqu Turaga, cavuraki, tusaqati na tauvimate kece ga. Malumalumu ni yago, nomuni vosa e kaya Turaga, Aisea 40. Kemuni solia na kaukauwa vei ira sa sega ni gumatua rawa. Kemuni vakaikuritaka tale ga na kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga, era malumalumu ka oca na cauravou. Bale sara na tamata bula. Ko ira waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Tamaqu, vinaka vakalevu na bula. Sautu, saulagilagi. Ena siga nikua keimami sa ciqoma. Receive-taka Turaga na kaukauwa ena siga vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Keimami masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga kei na neimami iVakabula dina talei e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Talatala qase Antonio. E rua na text qori au tautauvata ruarua tiko, e? Haleluya. Emele kei Paula. Na dakudrau. E rua tiko na text, ia, mate vata sara ga e tauvi rau tiko. Kerea ga me dua na masu. Au kila ni na sema tale tu ga mai qo o ira lewe ni vanua. E levu na mosi ni daku e lako curumi tu ena siga levu vinaka ni siga. Hallelujah. Talatala qase. Let us pray. Oh, hallelujah. We thank you, Father God, hallelujah, for the opportunity this wonderful morning. Father God, we pray, Father God, for Emele, hallelujah, this wonderful morning, hallelujah. Oh, hallelujah, this wonderful morning. The prayer request, Father God, hallelujah. Pain in the back, Father God, hallelujah. Oh, hallelujah. We pray, Father God, hallelujah. Oh, muscle pains, hallelujah. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, hallelujah. We bind you right here, right now. We bind you in no other name. In Jesus' name, we bind you and we cast you out into the lake of fire right here, right now. Hallelujah. Muscle pain, we speak against you. Hallelujah. This wonderful morning. Oh, we thank you, Father God. Hallelujah. For second person this wonderful morning. Hallelujah. Hallelujah. This wonderful morning. We pray over his back also, Father God. And for those that were listening this wonderful morning, those that have back pains, hallelujah, body pains, hallelujah, body aches, Father God, this wonderful morning, hallelujah. Know that this God is a faithful God. This God is a just God. This God created you perfect, hallelujah. Oh, you sickness, hallelujah. You are muscle pain, hallelujah. I speak to you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Oh, hallelujah. Get out of that body right here, right now. You don't belong there. We arrest you and we cast you out into the lake of fire right here, right now. Oh, hallelujah. We pray, Father God, hallelujah, restoration. We pray, Father God, healing. They receive it, Father God, because they believe, because they come, Father God, because they submit to your authority, Father God. Hallelujah. Like your word says in James 4:10, humble yourself and you shall make them great, Father God. They will be great again, Father God. Their backs will be healed, Father God. Their muscle pains will go away, Father God. Because you are God alone, Father God, and God, and God alone this wonderful morning. We pray, Father God, hallelujah. We receive the healing, the restoration in their lives. Hallelujah. We pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name. We pray. Hallelujah. Amen and amen and amen. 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 Talatala qase, otioti ga ni ulutaga. A vakalailai tu ga vei kedatou na gauna. O ira ga na luveda era na tekivu tiko na vuli na macawa mai qo. Oti ga vei kedatou 2 na miniti. Ira ga na luveda. Hallelujah. Jiova na neitou Kalou, sa cabora vei kemuni nodra bula kece sara na luvei keimami, vakarau mera lesu tale tiko i koronivuli, lai tekivutaki na vuli. Turaga, oqo o ira na isausau vou kei Viti ena siga vinaka nikua, o ira oqo era na veisosomitaki ni mataka. Turaga, keitou sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Na veikoronivuli era na lesu yani kina. Turaga, vinaka vakalevu nomuni duru o ena siga, nomuni duru bukawaqa ena bogi. Vinaka vakalevu na vuku vakalomalagi. Vinaka vakalevu na kila ka. Vinaka vakalevu na yalomatua. Vinaka vakalevu na solia vei ira yalo ni rerevaki kemuni na Kalou ena mataka ni siga nikua. Nodra bula na gone lalai. Haleluya. Na preschool, haleluya, na primary school, na secondary level, na tertiary level. Turaga, vinaka vakalevu ni qai maroroi ira, ni karoni ira, ni vosa vei ira, ni vakadeitaki ira mera kila tiko ni ko ni bula tiko e dua na Kalou. Haleluya. Na nodra vinaka e tiko vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na veigaunisala cava ko ni na vosa kina ki na mata ni yalodra, mera qaravi kemuni vakayalo vakadina. Haleluya. Mera maroroya na nodra veiwekani vata kei kemuni. Baleta oqo ga na ka ena maroroi ira ena siga nikua. Veikoronivuli eso e curu i bure, levu na ka e dau yaco kina. Turaga, au sa masu, we cancel, we rebuke, we renounce the work of the evil spirit in all the boarding school in Fiji. Turaga, na veika kece oqo keimami sa cudruva, vauca ena kaukauwa ni mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veisereki, veivakabulai. ena mataka ni siga vinaka. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Me vaka ni sa mai toboki kedatou tale tiko na gauna, da vakavinavinakataka na Kalou na nona loloma, nona vinaka, nona talei kei na nona cecere. Da vakavinavinakataka na Kalou na management ni Mai TV, na marama na CEO kei na bula nei Mr Stanley Simpson, ka sega ni guilecavi na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship kei na nodra matavuvale, ena kena dolavi tu na katuba me rogoci tu na domo ni Yalo Tabu, me vakayacori tu na cakacaka ni Kalou. Vinaka vakalevu na nodratou bula na crew ena Mai TV. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma ki na nodra bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sega tale ni guilecava vei kemuni na sema tiko mai na volamata, veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura, ciqoma tiko na veivakabulai ni Kalou levu ko Jiova ki na nomuni bula. Na veiyasai Viti ni sema tiko mai kina mai na veivale ni bula, veivanua ni cakacaka, ciqoma tiko na veivakabulai ni Kalou ki na nomuni bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na vo ni text e vo tiko oqo, na oti oqo na qai lai masulaki tu yani vakamalua. Viavia 60 na text, e sega ni keitou lako curuma rawa baleta ga na vuku ni gauna. Via taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina na Kalou na nodratou bula na italatala qase, eratou mai liga tiko ni Kalou na veiqaravi ena siga Vakaraubuka, ka sa iotioti tale tiko ga ni siga ni macawa oqo na kena qaravi tiko kina na itavi bibi oqo. Da qai mai veirogoci domo tale tiko ka veiraici tale tiko ena siga Moniti na macawa mai oqo ena 11 na kaloko. Ni marautaka tiko nomuni bula, nomuni matavuvale, ka sa vakanuinui vinaka tu na lotu ena veisoqosoqo lotu duidui kei na veivalelotu eda na laki qaravi Kalou kina ena weekend oqo. Ni bula sautu tiko ka saulagilagi. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. History in the world. In Venezuela, the national armed forces are cohesive, loyal, united, defeating